Mi ta pidi komunidat un biaha mas keda trankil. Pasobra e informashon ku nos ta bai kompartí mañan, nos ta bai kuminsá kompartié di awe kaba, ta importante i si bo komprondé bon bo ta weta ku no tin ningun motibu pa nos tin preokupashon. Durante di e reunion kinanan, kolega Minister Rocco Chong lo ta presente i mi persona lo ta presente. Pasobra na momento ku ta papia di metemento den Ministerio Públiko, anto e komo Minister di Hustisia e ora tin e responsabilidat di sali na defensa di Ministerio Públiko i ami e ora lo papia di e partinan ku ta toka ami mes. I e karta di Ministerio Públiko ku mi ta kere ku ta splika eigenlijk pa su mes i ta mustra ku tur lokual ku ta wòrdu papiá di ku metemento den Ministerio Públiko no tin base. E akusashon, si mi komprendé bon den prensa, di parti di e parlamentarionan Marisol Tromp, Miguel Mansur i Aquanet Gunn, ta ku den kaso di un investigashon di un direktor di departamento, e tabata ta un sospechoso i den e kaso ei Departamento di Rekurso Humano a haya informashon di Ministerio Públiko i pa nan esei no por, pa nan esei ta kontra lei i ta metemento indebido na Ministerio Públiko. Nos a mira dus, si nos por un rato rekapitulá loke ku kolega Minister di Hustisia a trese padilanti, nos a mira pues kiko ta e base legal pa por a hasi e interkambio di informashon akinan. Si mi por haya e promé slide, e ta e protokòl pues manera ku kolega Minister Rocco Chong a trese padilanti, e ta e protokòl di aña 2005 entre Ministerio Públiko ku gobièrnu, 2006, sorry, 2006, entre Ministerio Públiko i dos departamento di gobièrnu di Aruba. Nan a palabrá pues ku ta bin un protokòl preparando e kambio di lei. E di dos base legal bo ta hayele den e lei di 2011. Esei ta e Landsverordening Persoonsgegevens, esei ta e siguiente slide, Landsverordening Persoonsregistratie Aruba, esei ta e lei di 2011, kombiná ku e lei ku awor ta riba e slide ku Landsverordening op het Openbaar Ministerie, esaki ta un lei di 1993. Pues e base legal ta 2011 i 1993, ku ta dos diferente lei, huntu eseinan ta e base legal pa kual, aparte di e protokòl, ta interkambiá informashon. I pakiko e koperashon aki entre Ministerio Públiko i Departamento di Rekurso Humano? Pasobra nos komo gobièrnu loke nos kier ta kombatí kiebro di integridat, kombatí korupshon. Anto ora bo mester tin palabrashonnan hasí ku tur instansia ku por tin informashon ku ta importante pa gobièrnu por garantisá ku no tin korupshon mas den e aparato gubernamental. I aparte di duna informashon bo tin ku tene kuenta ku privasidat di e persona, esei ta un lei, esei ta un derecho ankrá hopi importante pa kada persona i p'esei bo mester tantu un protokòl kon komo diferente leinan. Pues ku esei e promé akusashon ta wòrdu barí fe mesa, e akusashon di ku tin metementu den Ministerio Públiko ku no ta tin base legal pa por interkambiá di informashon. I den e kaso espesífiko aki loke mi por bisa aserka ta ku e karta ku nan ta usando, ku nan a publiká den prensa, mi ta bin un djiski riba esaki kon violashon e e akto ei di Marisol Tromp ta kontra empleado públiko, pero mi ta bin bèk riba dje ainda na e promé punto di base legal. Na e momento ku nan a publiká e karta, e karta ta un karta ku Ministerio Públiko a manda pa gobièrnu bisa nos ta sera investigashon riba e persona, nos no a haya nada kontra lei ku e persona a hasi, e tabata sospechoso pa basta luna, pero nos no a haya nada pa kontinuá ku e kaso, pero sí nos ta pidi boso atenshon riba tal i tal i tal asuntu. Ministerio Públiko ta informá den e karta pues ku nan a sera investigashon riba e persona. Awor kon bo por pretendé ora ku bo a mete den un investigashon ku a sera kaba? Esei ta un di dos argumento pakiko no tin ningun motibu pa esei por wòrdu usá kontra mi komo ku mi a hasi algu malu. Ta simplemente informashon ku Ministerio Públiko a duna i Ministerio Públiko tin derecho di duna indikashonnan unda gobièrnu mester traha pa pèrkurá ku no tin korupshon.